Sakbay maipaay ti amnestiya para kadagiti sigud a rebelde. May pannakipagayam iti safe conduct pass, tatnong masiguro ti natalged ken anaya sa panagbiag ken pannakipulapul na iti kagimungan. Dahil Infantry Battalion, kabinadang ti National Amnesty Commission Local Amnesty Board, tatno dagiti sigud a rebelde, ket mga barumwanan, kabiyatan may proseso ti amnesty application da. Ijay Quirino, nagipasa ti 25 a sigud a rebelde a kameng ti milisyang bayan, itinsiyang ka ti AFP, a programa iti pannakipagayam ti Safe Conduct Pass kadakwada. Kabiyatan ti aktibidad, nagsiyang ka ti former Rebel Summit, ngayon dulwan ti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, kanda dumapay ang masaknan nga hensya. Tinasong aktibidad ket pamanaknek, iti agtultuloy nga awis ti gobyerno kadagiti kameng ti rebelde a grupo a sumuko ken mga barwanan manen. Imunan ang nisiyangka ti umunang nga awarding iti Pebrero ijay ang Baguio Nueva Vizcaya para iti dadumakamang tinasaw a grupo. Ti Safe Conduct Pass ket palubusan na dagiti sigud a rebelde nga agdakiwas ken makipagbiag iti kagimungan, kabiyatan nga ururen dati amnestiya da nga ipaay ti gobyerno asaan daa makameg.